So Choláiste Feirste to Fergus Ó Gríomhaí teanga a bhí pointe le tógraí athlánaithe Carraige an Mícheál Feirste agus glóir gluaiseachtaí eile ar nós an cumann Carta Síobálta. De Máire Nic Fhionnachtaigh fásta bhí lárnach sa Café Glas an Cutterlán agus glóir eile agus de go fáil ag obair le radio fáilte go fáil an microfón aici agus gacr dó. Agus buíos mór de mé buíos mór ra Carraige le Máire Nic Fhionnachtaigh ten seo Sás do Lord don ceint seo an act agus í mar bhainteoir Choláiste Feirste agus mar cosna céad blianta den fanscoil go maiid. Agus mí Mícheál Mac Giolla Ghunna an seo go maiid an príomhide Choláiste Feirste a bhí pointe le factas glóir na níl go maiid leis an iontach na feisiúcha agus an Gaelics na prisún. So mar me sé card agus gcóir maith as teacht, but seans go dosú muid sna cinenne luú blianta le stragos na Gaeilge. Beidir le haon mara leis an Café Glas agus an Cutterlán agus an eistrí an drama ar nói a d'obair agus I ggéirí feidir amach cibhní chin sógad haon ar an cinneál tréimhse sin agus na luú blianta den cinneál an beidir an factaíocht a bhí géis don aitheantas don tógraí sin. Yeah, well, Bhfuair seileamh ar an Cutterlán mas cineál lom I mí úil nó mí meitheamh na bliana sin nó go héan agus bhí scoil le hoscailt an manfór sin. Cin den éigen go mé béirtíide gnne léigen ar na dáiltaí seo agus just ní rud a bhí plánailte go thulas go hiomlán ag go tubann bhí muintear an Café Glas a bhí bunaithe dearach a doscail an manfór. Bhí mar jigsolathar béaltí bagad na dáiltaí seo an líonar acu na Capri Rosta agus dí siad Capri Rosta gach lear fá nílas agam cád cai go roisin tin deirseachtaí. Ribh sin bhí an obair le deanú le café a bhhaú an scéadal síos. Ní ró ach paintear na bhálaí agus copplarad I ró tralahar bhí fuirmeise ar ísacht Sorenbug ó mar for Talónis de le chuig fontaine ar aigen agus sin mar a hosí muid ní ró muoine ar fáil ní ró na rudí sin an ach bhí an daoine ag géirí takeíocht a thuirt don rud. Cudí ní thobal am éad a hangamniu, but cudí an daoine san café sin thar na blianta. Dearach Donnelly, Louis Magoni Ed, Mary Maddox, Kate, agus Martina Canavan, agus Boilem, a hanganne lua and I rare of Marisade sin a rin an ober, agus caiimid gan jarmader na Danish Shilum. Vi should on ni ro moran de ariget par file na lehanta sin ac one which grow de Kenyal agus lan which lin one warren cafe sin an man fór sin nó a héan gan nó a ní nuair an sin de ar a céile bhí forbatín nua le deanna vin sa fergad a féan agus Jerry me sin as a bag le leis an tamta. Bhí sé is faultware hánig na daoine clúte go bhí mu gona ní rós agad láine le cehí go bhfuil staff agus Martin Sheens agus na Bianca Jaggers agus na daoine sin le ach le lena náma bhí bhí cinneal bhí an agla sin an fásta bhí seachtas go tréan ar nói an sa sochaí an tam sin. Ach Jerrylan a cheanneal a gáil, ní rom bhí an tríomh ar bhealach in áit contarteach dé tar ach ní ceann lom ach gunreid mu an dúirsí uair a bháin de theirbhe sin an sa tréimhsí sin ar fad ó nó a héan. Just language lein Run ma déireach run ma héan an éireach is mó a deacail am dhéanamh an service is fearr chuir a fáil a deacu leis an tralaú agus a bhí agan hánig daoine amach sa bhealach an fanstal ar an áit agus sléir go bhain sin soltas bfu me lá takeíocht tú daoine ar nós na seans ó thir seoí ní anna ma dearmad a riú ar séamas agus an dói do mé hína gompar na málaí seo isteach agus bhéh sé sin an sin le ciú leat bhí sé gcónaí aonta ciúthe. Ac bhí cidiú teach do an Kenyal car agus bhí muid bhí an café agus an siop an loir tíomh le céile agus bhí sin an taimteach I brion an dárad go maiile céile
chudjagin bhí much better he's in Aichero and Cafe Letterha a géirí agus tháinig muid an mhaoin lei sin as bhí muid a bhórda agus I know bhí an Cafe Pólaí an go mbeidh ribh an cafe ach tháinig an bearad le chéile agus ben as sin d'obair rudí eile ar nó seoltaí leabhar agus imeachtaí Letterha agus a riile. So bhí an rud ionta tairbhe agus táiste go bhfuil cibhní go fáil ag daoine ar an lasagna agus ar na Capri rosta agus whatever. Bhí rudí baga ar an differ donna daoine bhí ag obair an agus sin an atmosfér agus an just le madéireacht an service a chuir fáil nach roir fáil. Tí sin. Agus Máire leis an máscail den Fergus an huis an factas seachta hé leis an nó an andas a bhaint amach. Ja, bhí factas actaí, but bhí mis bra clachtaí ar leis le an fada. Just Curran an fís sin le Brendan ó Fí gibna dú na Kenya agus beidir go jasmin sé do gine nach grú hart gan am stoile nach grú kids mó go fart. Cé có trom cúiseach as a bhí rudí in sna leihananta sin agus tá sé táhacht agus bhil orc séar na rudí just sa dós go digan daoine go déan Kenya stracailt a bhí an leis an éid galan de seo agus an dul chun cinenne tá go ra in san cahar inis. Maidir leis an Gaelic tá sé Jackar a creidfá nóair orcan dú siar ní bhéh duine bí agin abal de creidfá gur rudí comáid is tá sé an isis agus tá agin le go bhfuil cidhhaid eile le deanú. So sin go bhfuil sé táhaach go méh me deabhad rudí mar seo lé agus orc siar, but sin gohfuil níos móna sin a ggéist agus ar ná an rud fhí Angela Davis is stoig níú Angela Davis le más ar an éistear bag go rinne rud bhí aine a bhhaid níos ciúin bhd níos ciúine, but bhí Angela Davis buinte le carta sibhialt agus riile in snáidéantithe sibh sin nach bhfuil óla sin. Agus sin go bhfuil sé táhacht go digamid go bhfuil an factas atá agin an seo ar son na Gaeilge. Tá sé ceangail se leis na factaí se lig ar fud an dóin, mí táid ag seán an seo tá rudí different seo na tá siad in sasan cbíid, but ag an am céarna tá na rudí tá daine anú tá sé ceangail se leis na rudí tá gáil hart ar fud an dóin agus le Angela Davis agus an rud a bhí sé gceanú. Má organ tú an dóin, leorann siad faoi an dóin Verla, the English speaking world, and dóin Spanish, the Spanish speaking word, and dóin Frankische. Rin na tíorthaí móra bhí golasteach agus colú a dhéanú ar na tíorthaí bagad, rin siad na rudí céarna an gach tír, scrisiad an teanga, scrisiad an cultar, den na daoine bonasacha nó na daoine dúchasacha in na tíorthaí sin. Agus rin siad sin mar bhí sin níos fosa acu smachta conneol ar na daoine má sé an rud é go siad abalta an teanga a bhrúorthaí agus an cultas acu a bhrisú, teangas acu a bhrúorthaí agus an cultas acu a bhrisú. So tá sé táhacht go digamid sin go bhfuil Virginia an rud atá go rá agus ní bhfuil an bhfuil go rant mór poetúil, but an rud atá go rá an seo is céid den dícolú na hhéire na tíire seo, mar a ggéarna sa tá rudí go rá Black Lives Matter, na rudí go rá sa Palestine, na rudí go rá a fud an dóin. Tá Virginia ag tríd ar chréid sin an seo ach tá mar céid den tríd il dónda sin. So cibhní ar sin nuir tú dhéanú sin, tá daoine ar fud an dóin ag tríd ar son na rudí céarna sa tá Virginia ag tríd. So nuair organ tú siar, bhí sé Jackar ag an tús, an céad éireachta bhí deanta le manscoil bhainú an Feirste na thosaí sé in nídéag seachtú a hacht, ní bhfuil an bariaach dátaí a bhrúortha, but thosaí an tá cineál éitina ón thosaí na rudí le bór seoid, géalscoil bór seoid, thosaí sin na seascatí, na nídéag seascatí, agus sin hanig páistí, agus an sin bonú phobal bóthar seoid an bonscoil, le páistí sacu a chuiristeach, agus an sin in agus thosaí sin na seachtú a héan, seach mbliana in hí na páistí réile gáilchaigh manscoil, agus rinn na tuismóirí éireacht manscoil a bhainú in san bblion sin mar thosaí mise thosaí mise bheith ceangail leis an rud mar dí a bhí misteach teagas is có Berla art an carneal sin, agus teagas ólaíochta dír siad ar an teachtasteach agus ólaíochta hagus in sa bhanscoil uair seo uair a bhain sa teachna agus sin an rud a rinne. In dhé gabh léon
Bhí sé rúheachar ag na tuismóirí mar bhí na tuismóirí a bhór seoí ag iompar seo ag bhí sé ag iompar bonscoil nach Rómhainithe, ní raibh airgad bhí ag teacht an rialtas. Bhí sé ag iompar níoscoil nach Rómhainithe agus inis bhí manscoil acu agus bhí an rud róthrom go bunasach. So in dhéagah bliain le sé den bhanscoil Críochnaigh agus Jimmy na thuí na páistí go dtí scoil na Bhaird nó scoil na Gaeilge a chuig clan amháin go dtí nó couple of páistí go dtí scoil Gaeilge in Mícheál. So sin mar thosaigh sé agus stad an iireach sin in 1980 agus ghlac sé 10 bliain go dtí gur thosaigh tuismóirí ag smaoineamh arís faoi manscoil amhainú. Agus an tam seo bhí sin is fosta mar bhí an bonscoil phobal Feirste bhí sé ar bóthar seoí bhí sin inis muoinithe bhí sé fáil airgeal an rialtas bhí an níoscoil muoinithe agus bhí níos mó tuismóirí mar frídin níoscoil mar a tharlaigh de chuid agus dóia na dátaí seo. Tháinig sé frídin bhí daoine ón cantar Béarla tí mé ag teach fríd agus a golasteach sa bonscoil so bhí líon níos mó in na tuismóirí le céadú leis an nar fad. So bhí bhhad níos mó tuismóirí sin agus thochraí sé ráid tá sin is le túsa chur le manscoil. So ní ag nóha tháinig grúpa bag le chéile, híimiid le chéile agus thochraimiid go dosíimiid manscoil in ní ag nóha héan. San Ireland tháinig muid ar an Cultarland, sean argnamh sean Eaglis Presbyteriach a bhí fóú ag an pointe sin so bhg muid isteach an sin, bhí an caffé glas an sin ag Máire agríthe Máire agus na daoine ceiliúradh a leigh teach an sin. Agus bhí na páistí ag ihe a Gidelóna sin gach lá. Bhí an darna urla sibh sé ag rúis a libh sa Cultarland go pointe amháin. So darna urla bhí an manscoil bunithe ceithre Cheomra agus sin bhí lá papar nuachtain léithúil a bhí Coláiste ag an amagus níos ionanis ní papar léithúil Gaeilge aganis beidir sin job fa chunne den an seo le tosach. Bhí sin ar ag an bar. Thosaigh le níonar ní duine bíach an seo a chuáin tháinig Máire a couple bhí níos de siú bhd roó bhí hart ag an am sin. So thosaigh le níonar páistí agus Burt Muncher agus Burt Muncher lá Amsterdam mé héan agus Cathal O'Donnell agus an sin tháinig Muntrí eileisteach leis an curriculum a líonú suas so tháinig Nóirí Ní Cléirí a bhí an seo agus fuair bás tas ar na mála ar an drochúr. Tháinig Brendan Ó Féichaisteach tháinig Kidhhaid Muntrí eile Brian Ó Malone daoine nach mé bhaithne a go borthú tháinig Kidhhaid Muntrí ón cantar isteach le Kidú len agus an curriculum omlan a líonú amach. Nuair thosaigh muid an scoil Sé mé an clegan má tá mé gáráid. Nuair thosaigh muid an scoil solar thosaigh muid an scoil thuí muid an rinnéideachas agus dúirt muid láráid tá muid scoil manscoil amhainú. Ní muid a gáil teach tagah fa chunne airgad nó muoinú ar feadh 3 bliana. Tuaim muid 3 bliana díobh, thucailh cigarí a chuiristeach, thucailh teachtasteach agus orchar na dátaí orchar an level éideachas. Béis sibh cinnte an 3 bliana bhfuil éideachas bhaine go láráid sa scoil agus an sin bé muid teach tagah fa chunne muoinú agus thucailh liv i.e. rinnéideachas. Den céadú riamh rud ag an deas a dhéanamh den Gaeilge thucailh tá muid a gáil airgad a thuirstil banscoil seo agus a béna na gasrí maithe in san rain. But ar nó é 3 bliana ní raibh sim ar léad in san rinnéideachas airgad a thuirstil scoil dus dúiltí sé omlan. So bhí criniú agin leis na staff service, dúirt muid mai go leor, thug muid 3 bliana inis tá muid a gáil factas a thosacht agus thosaigh muid factas. Agus bhí sé masra nó níos móna masra éfachtaach mar an dhéagah bliain bhí orthú bhí ar an rialtas a sasan brú a chur ar an rinnéideachas seo le airgad a thuirtúí. Na Kenyan rud a rinmeid bhí sé go ra a rihan freisis an próses siacáin so bhí kids na dátaí agus tuismóirí bhfuil siad le Bill Clinton nuachtar na haireann nuair bhí sin seo bhfuil muid le Tony Blair na daoine mór thrála le cideach in bhfuil le a ragar bhfuil tú lá, but anyway na daoine seo le bhí siad Birdie a hern tháinig session ag an scoil bhí session na híiseach ag an am Dick Spring bhí sin Hannah doin ar thula kids na daoine yoga na hainneam nach seo, but gach denna bhí buinseachú leis an próses siacána fuairmid grimmarthú agus dúirt éist tá manscoil Feirste sin seo an test litmus mis mar winter ólaach swinine me sé an clon sin test litmus ar an próses siacána mar bhfuil sé babal a scoil manscoil Feirste an muoinú cad is fiú an próses siacána is dóithú Lord Skitterbach car. But anyway, sin an líne bhí an próses so chuirmid brúorthú
Agus sa Jerry Fermit Scartsguhan ó Stormont, Patrick Mayhew and Rooney Stachin Shaw, Sir Patrick Mayhew mas mauna Scartshire and agus Durse Tarsuos Gudi Stormont Boyle and Northliv, Bumit Suus, Vian Rinid, Vina Stat Service team Phonic team with an office sega, or the Virginia Phonic team with an office, or Vina Scartshire or the Stat Service the call stock, who he said like a stock, August Hannick Cunaway Naku, Viconaway Naku, Vicolor Massega. Hanning sé trasna, crash sé malav, agus dúirt sé na seo gablion an éime dirach, tá go factus, a hosach, agus dúirt sé, Jan Murray, rud, Cumberland. Hanning sé trasna, crash sé malav, agus dúirt sé, caiime adwal, rinshib factus iontach effactach. So, huimid isteach in Sanofic leis an stat rinny, Udian rinnig agus gofoil agad a húrt dúin, dúirt an stat rinny, well, seo martá sé, tá mis go, 100,000 ponta húrt an scol, den an bblion seo na bhí cartfa kidhhaid dátaí an scóil an am sin agus bhí costais an mór an rud agus an targad a bhí muidir gháilú bhí na tiismóirí agus daoine cos le pódaí go macríomha kidhhaid daoine ag gháilú agad leis an scóil chuine na gáil. So dúir sé tá mis a gáil an stáisiúna 100,000 pont a thuirtíh an bblion seo, 100,000 pont, 100,000 pont a thuirtíh an bblion se thugainn. Agus an sin tuachta sé barráis agus phléthaimiid an bhfuil níos mó agad daoí ormh. So bhí sé agus earlier leis na Stat Service éist tan trid seo hart 5 ballack egan an winú Horston Skull. So sa Jerry an é trid chanig an VR an rinnig agus chuntaí hart agus winní sit an skull. So bhí sin hart fan nídeag nó sé cúig bliana. Bhí Fergus sin mar kids an actus is civilam tríomid bhí Fergus in a whackman agan it's darna bhí an sílam agan agus bhí ar thugmas suas go tí stormid couple uair agus thug sé Egypt Bale in the Stat Service. Sinna go sin another Renee actor in her smin sa tíir. So sin mar bhí firmid muinú an sin agus aitheantas mar scóil héonjéag go dtí sééag i gablion an dhé sin thug daintead muid mar scóil héonjéag go dtí 8 agus an sin thuimiid raibh bhí tríd amháin eile stoil lá mar agin treniu le Patrick Mayhew dúirt mé leis cadé fin na scrúdaithe na mar bhí muidir teach bhí grúpa ag déanú colbh generated gé CSA. So tá muidir géirí na scrúdaithe a mé an Gaeilge agus dúirt bhí an rinneid agus a rís ag dúirtú an rudí a dhéanú an Gaeilge na scrúdaithe a astraigh a Gaeilge. So dúirt Mayhew má sé an rud go bhfuair na páistí le an éideachas omlan fríd Gaeilge caiithí na scrúdaithe a bhí an Gaeilge. So bhí sin héal mé gur sé socraithe. Couple of many years, Garth Maird and Educus around, right? Could you ever touch up a goal Irish and Cursi Astracan August Road? There's a pretty much young and whack. Niche policy, niche more policy again. You know, Dirt and Stab Rat Rooney stats, but Nichilians and good policy a ton. So we are in Treasury August. Huckle and Golarai, free in the min sunlight and actors, but near Rahim Arai. So Jerry will miss listen conscience come out. August Firmis and Scroody has Shannon Cade. Bliain a cuaig, is stoig an yarn tosa na scrúdaithe an Gaeilge? Yeah, na scrúdaithe fucking an Gaeilge. Firmid na scrúdaithe astraithe go Gaeilge agus an sin inídeag nó haní bhogmuid an seo agus tása go níos fearr na mis go déite go raibh agus sib an seo so feige men sin OK? Agus bhí mé héan mar dalta agus glódaí an seo bhí táhagin beidir na heisna seo agus tairbhe bhaint as na heisna seo bhí tú héan an na tréimhse ar chuir sé síseir mar galta bhil cinneal an tonnathir an tréimhse sin agus factaseach ar héan ar an cimní ceanna atágad bhína Kenshable hannig me hosi me ar man Scoile Feirste ní deag nóha trí sí sa Chulterland. So bhí sé sa trú bbliain ar náid agus bhí so bhí nínar in san céad bbliain beidir an beidir purchase fé hin san darna bbliain. Seach So nar hannig bbliain soginne le sa trú bbliain bhí sé an céad ar riú a bhí orthu garán forma anna síl an gro achtar jeg agus nínar jeg ar scar muid. Agus bhí garán formal an sin bhí Kieran mór me galbhaim agus Ronan ó Scoile agus Project Mícheál agus éiad siad le in bbliain grúpa linne, so bhí mu déine an scafte mór a hanig se agus is cehanlam bhí ag níor chuirmis is se ar Scoil Bhaird ar míochttas muide le a rang seachta man Scoile Phobal Feirste an scrúdaí aistrithe. Agus Jerry go geall a gachtain in san rang bhí áirithe so bhína in man Scoile Phobal Feirste ach is cehanlam a bheith ar crí ag buaí
nach wihín áit am scoil Feirste. Mar beidir Mícheál nach scoile bhí cadí agus muoine ag rinneidehis bhí cinneal bhí sé abal de policy has a bhí héad agus mu se le a whole le dú áit.Ú mé gur gáil go scoil Bhaird agus is cefn am nuair thumas sí ag an má scoilte agus ag siúlthart. Bhí who se an cafe glass agus an siad a le bailí dorá se dún agus in sra seoir dóid Bhí seo héint a hagam sa an na scoile seo. So de cefní cen special tu ó an am nuair bhí muid chéan san Cultarland. Bhí luú tú eistrí an dramagus bhí man th bhór imanochéine a bhí a gcónaí síigh teanna na drama agus bheith na daoine sin na géal a bhí géirí siamseacht agus rudí eile chuir sa bhréis de cosúil sin sa de glór na móna agus na gachtaine le túneart brodí a éis fáid den glúan óg de má fáistí den na daoine óige agus fa sé hínta ar fáid. Ní bhfuil cum an óige agin ag an ach le heistrií an drama chuir siad eistrí óg drama ar fáil an gabhanna. So bhí mu jabbalta bhí me sin magóní sa fáil glas, so hannig muid sééis ar an was ar seachta chlog san hé haáirt na an techt agus chuir siad rang na dramaachtar fáid doing. So ag olbún glúan ó gurú serviceí cinneal beidir sin cinneal tús le ag smuoinú tíh an muid idehis agus ag chuirí breisir fáid. Trí bhan na giige mar ag gaptar siom sa bhí agus mar ggéarna le fargal agus iad siad bí tú a gcónaí an daine sus fá glas bhí tú an daine a thuí that Irish school, you know, so agus bhí daoine go rá just aber rudig and you know in Gaelic agus tú stop bear an chat, but bhí brád all war agin gurú muid mar chuid den facta sin agus gurú muid abalta a bheith páirte han agus nuair tógu like ag an bonarlar ag fáinse ag an cé gur thug se blála mar bhí seomraí breisií thain, so bhí gá seomar rang a héis agus bhí má hisismthirí agus mo thuach is seaas más an cultúr an tamar fad agus demarad ag gur tú ag amadé agus chuirí tíh an muid a dar san muinseir beh tú seaú gal le tro chuir am lún má mé nó maiadú go de daine an gáteach a se é me sé drogla deolhór mar bheith gach daine in san caé abalta tú eáil agus mar ggéar na linne bhí mu déine abalta arcaiste in san caé agus bhí sé sober ní gach lá gur ró rudaí Inta ag tarnig, but tá cefní cen agsúla agam sa fadúda cruan a camera agus scanan or ag teachta se le solsí mór ag glansan den ní ro clúda le agad céhíon, but is cefla bhí siad a go se sa cafe glas agus in bheith den ag na is eistúir mór Hollywood sin. sé sin na príomhhaire nó rud an teach mar sin. Agus féiltí go ar dá agus tú sí am an rang ag gach man na go géir fáil má céhíon. But bhí sé Harbheith specialta, so agus an rud a bhí gáin de fadúda fásta nuair bhí an scoilbug buide bhí i firmuid sáir de his agus bhí muid nearithe sa Gaelic agus bhí sé Harbheith táteach agin bheith ag gúsí an Gaelic go bhríchan ama agus bhí sin an rud ó le wahí tú go ró tú fáil an star agus an cultar agus an gra agus gachrod agus an passion bheith hánig tú go dé bhí na daoine mór a fast a hartart ag jammig agus bhí móháma is cefnomí a gáil sráide chaisleán le boxí agad ag buíad ag seaú le teismóréal ag an cháil maidin san ará tuair agad do scoilsfagine. So sta a grú sin a goladro sin na scoile nó iceach beidir tuairtal fiú den na mútrí, so bhí sé Harbheith special de goú mu dénne páte den rud ag an tús. Agus an éis dúsa ag bogu go dtí an tíbhhead an deasc ag feáil gacrod a teag daltaí soginne. Bíon tú cóbráil mar dearm tú dobar seoma go fearhhaid. Bhí go mór ceannach na cóplóir agus is ceflam Fergus nuair firmhaid an muoine go bhí muid céhí na sean éí bumscoile cosla bhí cumar chu cholí ratha cosla éí gilscoil nóáil an dú garm agus an glas. Agus nervhí me si sa ceithrimh líon agus hánig go muoine agus hosí rudí ag ahrú agus bhí muid fáil hosí beidir daoine teachta se le bé fáinne
na dinneoirí agus gacod mar bhí muid abalta síl an fridge an rinne is cean am gurú dinneoirí agus gacod ar fáil doing the firm muid colí scoile agus mé sa ceachraí bblion bhí mar a ggóil trasna ag mar cara bhí sé si níomhráise rá le Tash been doing doyle car. We have a good jag and mom kid or real doing collie skull. I was doing why I'm causing a fear off the skull and to show but no vi mean ta hagin vi cadre being ta hagin few na tourists agus ruddy marsin who much she's galiv sa keflin but gral and tourist omlin skull I am very mar just maybe I'll get a better bus no agus fucking linda thing lucky and I'm lying so vi she special ta harvey special ta agus Mícheál is féidir I suppose agus na cinna bhfuil sin na Galway leis an géalaidethes agus flas an géalaidethes is cinnte gurú suppose tonarthar ag an géalaigh ar an factas tíomhtíine duna prison chun mai agus suppose na fórbairtí a bheith Galway tíomhtíine na prison más leis an géalaigh ag a bheith tonarthar aige sin ar an géalaigh tíomh muí tá sogam go cinneal an ag neart ar na géal scoilna go hairis na hachtóidí agus tíon tú an cinneal ná sin an sin cinneal fér bhaithí tú híon sin leis na prison agus an géalaigh. Well, dar lom sa go dé an gacrod siar go dtí bóthar seoigh in san chathair seoil sin nátear thosaí bhí daoine cróga an sin hil daoine is dóthaigh gurú siad ar mara a dúirt gurú siad a gáil a thógáil na pláistí sací trí an na Gaeilge. Agus cinniú an cróga bhí an ag an ceannródaithe agus bhí falsanachta acu bhí fís acu agus lán siad a ra. Creid siad in san éise bhí acu agus má creidjin tú in san éise tacu má tána an nealsanach sogat agus na luachna sogat sa ceart dar latsa cai tú ahan rud a thuirt le sin ó leig a chur a bhaim agus sin an rud a rin siad agus nílas ágan greidjin siad san na náte bhfuil an géal scoileocht in éisiú ná a chur siad bon scoil le Feirste bon. Dúirt Fergal rud ag an simú de gacrod ceangail seo. Agus sin an dóin arcan mar ní héag bhfuil sim agam sa Gaeilge na sim agam sa géal scoileocht de sim agam in san trid ar son sahi níos fearr, níos cathrama, níos saoire. Nuair bhí meis ar an ollscoil ba go rá leis na Mícheál Deasa teach tumas a rá tro ag an aisteach ní heaglam tú a heagfáil. Is public tánach chu, is Gaeilgeoir chu, ach bíonn tú muí ar na stráidena a trid ar son an iditheis ar son na tithiíochta. Bhíonn tú go bhile clé agus bhí factus maidir le ceart in amán agus sin le. Bhí me páirte an ahan cinneal factus agus ní hopa lá sin a heagfáil. Cé mar hoca le public tánach bheith páirteach I gceist na socialta eacnáíochta. Is an trid céine de gacrod ceangail seo. Ní heag libh seo rudí a bhainte amach mar le céist na politiúil an eacnáíochta muna an óglín éireann. Go bhana sa tá gacrod ceangail sin seo agus a bhhailrt bhí public tánaí áirithe a híl nar fíor public tánach mé mar bhí mé a gobar le daoine eile a bhí frith public tánach ar céisina eile ach dúsa an céis céanna bhí an. Níl mór an sima agam in a réir in bheith garc séir in san ama tá caite tá sé caite agus sé an rud is táach daon tá a láthair agus na dúchlein agus na deisina a bheits le teach agus bhím sa gcónaí a garcar sin agus go minic deanam dearmid fin 310 bliain rive ach siam goil sé táhachta go gcónaí go bé áte bhfuil tú go nácinn tú ar an siú ina bhfuil tú agus deir tú go dé mar spéisiúm sa difer dhéanana. Agus sinna bhfuil dí sin rud a rinn winter bhór seo in san níteag seas go dtí dúirt seán rud atá dí. Nuair bhí mis ar an ollscoil dúirt muid mó híomh na Gaeilge do mar hampla dúirt muid táfaic a Gaeilge de dhéann seo agus réid muid ar san sin tá policy dáthanga gan fuirmid sin. Tá Mícheál Mac Giolla Ghunna arm mar dhealar achtas a thosaí mé ar an ollscoil go mé na slintí Gaeilge aitheanta. Is na rudí bagas sin agus mar dhealar sin hánig iontach túir thugam a bhí a trid sin támar fad bhí sé ar buile linn
agus bhí na main commerceide ar buile linn agus bhí sé rudí an conspateach Gaeilge Lord ar scoil na réine ní gachta si. Ach hána iontach túr thugam lá amháin agus dúirt sé gur bhaith leis Gaeilge ólam cén áte deacha leis freastal ar an Gaeilge. So bhí muid goscailt súla daoine agus bhí muid brisú síos an cinn na bhálaí sin a bhí hartáring agus bhí muid Coláiste sa mar deirtar an Main Street. Bhí muid normalú na Gaeilge agus na luchan na sogaine agus bhí sin an táhachtach agus tásúla an gnearmid ifar éigeann sin. Agus a rééis níor thachraí mé go mé am a winseir bhíthe. Bhí mé gcónaí am a gríomhaí agus tháinig mé isteach sa géal scoileacht mar gríomhaí an mar winseir. Ní raibh mé aitheanta mar winseir ach bhí mé ar bhórisiúil ar bhór na bháil go dtíar tíb muid an scoil seo I gcibh níor imprúirne sin ní ag seach do bhíon ar a choirí daoine ins na campaí géhan gan cúisiir bé agus nuair a mariú nuair a rinneú slád amach bhharthaí agus sin le. Agus chuir duna céistar an naing sás de Coláiste seo dúnaí. Coláiste an seach na dhé le scoil churbán in sa Máire Gael scoil éana a tugadúir. Agus bhhair sin beidir Carraige agus mar dúirt Bhaird. Mícheall ar an aspa airgeid aspa takeíachta bhí tuismothirí agus pobl láithíon. Ní airgeid acasan. Bhí teach tarm ní bhhain san ceantar sin an Trocadero. Níl le méid áirithe trá na gceist is féidir le a dhéanann san Trocadero. Agus bhí fearhhain Macaulay scrapyard sin a bhí ar agus bhí sé an sásta gur a agus ach ní go leir airgeid sin. So bhí mé gobar san níthe I Jack Tarne. A ní agus a teagas le linn le. Agus an sin ní hacail in lans na ráis, so bhí mit isteach le Gael scoil na bháil nach raibh aitheanta a hanarid. So rééis lámid rá I mhuileann fa confaí agus I dearhád mit isteach an éfaí. Agus arcanis an áte bhfuil Gael scoil na bháil na sin éag trá a bliain. So le ahan céim Hasí sé le céim bhag, céim bheag gomininic céimena pásanta. Agus ní raibh sagan go dé bhí go hála margheallar ach arca na rudaí a le a hála margheall ar na daoine gan cuacht, gan mhéanú, gan airgeid, gan takeíocht agus chreidmid a rud éigean so rimid bart de réir na féise a bhí agéine, de réir na luchan a bhí agéin, agus bhí dóchas agéin go deacail in buint. Nuair a dúirt gach daoine eile gur amadain muid, chreidmid dinne go deacail in buint. Nuair nach raibh solas ar bí le feiceáil. Nuair a bhí agin gin lecha sé blianta fada ach lean muid a rá, agus sin an dearca bhí gahan duine. Sa lá tá níon tá scoil agin an seo atá inta proficiente, inta éfachtaach, tásúla agam go bhfuil sé agrithe go hintach mai, go bhfuil na muintirí agus na cúntarí a le inta ilse, agus tá sin an táhachtach ach tá rud níos táchtaí ní grá scoilmuid an seo mar dúirt Bhaird buin an seo leis an cholínachas agus leis an dí cholínachas. So tásúla agam na dátaí atá teacht amach agus fecin muid iad. Fecin muid an láirg atá orthu nuair a hagann siad amach. Agus chuidhha acu tagann siad isteach in san Arnail Gael scoileacht a rís, nó in san Arnail pobl. Agus tá siad teomanta le difar a dhéanamh. Tá rud ag an iontu, tá méanach de cinneal éigean, méanach ar le iontu. Go bhfuil siad san na gala dhéanamh difar ina síl agus ina bobal hían. Margheall ar tásúla na luchanna agus an spragu agus na deisian agus an chesper sa fuair siad hána bhain an scoil seo ach ó na tuismothirí agus na daoine bhí thart orthu san in san phobal. Mar ní heag linneach lech den obair a dhéanamh is na daoine taobh amhaoin na tuismothirí, na Charlie, na pobl atá thart cumlú clás Gael cabbé rud eile, tá sin le a Coláiste in Bhaird
an dalta. So tá súlagam go dtuigeann daoine sin, go dtuigeann na daoine éibrinn sa scoil seo sin. Cóir nuair a bhíonn siad buairtha faoi min rudaí, ní bhíonn faoi jogam. Ach tá min rudaí táhachtach do géine ó lá go bhá. Ach ní bhíonn faoi jogam a gcónaí. Is ceapan gur tháinig muinse bhain thugam dúirt siad. Níl dúchagam don clúadar dáte agam sa. Tá clúadar dáte agad? Tá clúadar dáte agam sa. Ach ní sin an freagra bhí an, ok, siúil méid dúcht. Ach just bacordú go méid daoine a gcónaí a smíonú. Nar hála seo gnádartha, thuí strachel sa steachán, agus leanan strachel a rá, agus ní bheith sé hart go deo. Ní bheith an bua agin go deo. Ach béimiid a bhaint an tamar fad, má chlíonn muid leis na luachana saganne, má creideann muid aning híon agus na luachana saganne. Bé naimhde agin, bé an cólínachas an láidir go fáil. Is ar bhealach is bag seans go muiimiid agus cuma, leanimiid a rá. Agus sin an dearcaí atá daí, agus a gart siar céige bliain ó chur bon scoil Phobal Feirste bon, níos mó chuir iontach mhór seoir bon, higlann an eiceil. Gur ghlaicméid na bhfuil muid ghlaicú sealamh ar an chathair seo, tá na géal am na Carraige seo, is na géal atá ag crílar ag forbirte. Agus má leanmuid a rá nílas ag an céim áit am éimiid. Ag iontach na 10 bliain eile, ag tá glúir daoine san seán seo a bheits a cant siar ar na seán daoine luair anna. So, sin an teachtar ag do tuam so. Agus is sample I suppose fás de go leir sin na radi fáilte an ar roin tú faoin báirte ar fiise agus is cinnte tí killinniu chum mhaith agus ten radi fáilte go nar go neart a fórneamh gáil an nniu ag ní ró na hantas a gcónaín sin mar a ró. Ní ró agus tá bhí buint agamsa leis an radio ó fuairmuid an cead agus Ofcom sin, so sin gabhfuil sa sé. Bhí muid sa cultúrlán ag an pointe sin, go dtí go bhfuil muid amach an gab bhéile sa deich. Nuair a bhí forbartí anú ar an organ a bhéin, gur bhfuil muid ag an áid sin ar cés héasach transpáir, agus as sin a dóbar an Fergus Ó agus na planana, a bhí me héan agus Fergus lárnach an le ggóir le chuid eile ar dóid. Ach tá lean níos mólas ag Fergus bhain an lehan tá lua radioballte nach bhfuil Fergus. Níl Carraige a céint fu. Gan bhór leis an léad. Fergus a gach Just a point of wine, imagine leis an drama, iontach go háin mé piece of the spoil am arála mí ho. Ní Fergal atá is Fergus. Anyway, well, just imagine leis an radio, nuair mar a dúirt bhí thugus daoine eile is sin na scoileann ag teommann sin athbheochan agus a crothú pobl. Sin an inneal atá cúil gachlór agus sin an fagháil na scoileanna comhtáhachtach sin in athbheochan na teanga. Ach taobh méid sin nuair tá daoine agus héal meise a gcónaí nuair thosaimid Máire Feirste. A bhí na bonscoileann a bhí bonscoil Phobal bonscoil bóthar seoán agus bhí bonscoil gilscoil na bháil an sin tían an ga bonscoil a bhí an san chathair ag an am. But héal meise a gcónaí gur céim agus an teirme a úsáid mé a rís teirme ólaíocht céim quantum a bhí an manscoilíocht gur céim allmhór a bhí an mar bhí na dátaíocht teach frís fribh sin bhí dátaíocht teach frís go dtí level bonscoil agus bhí sé fagam na scoile ar héandeag agus ní éitre acu le golos cid acu bhí láse leis an gilí cid bhá acu níor láse ach leis nuair thosaimid an bhanscoil bhí pastí nó dátaí abal a gáráil leis an gilí agus cumáile sin bhí sé go fáil stór acail nachró le fáil éitre bhí eile faoi ólaíocht, tíreolaíocht, mata, stair na hára le hí na dátaí ag fólan rudí seo. Is ceibhil am, just by the way, nuair an céad bhliain a rinneid GCSE agus bhí mé gáil fríd an rud an cursa le an méile ar an ghilig agus bhí an scríide hart agus ceann am sí leis an rang cúga bhíon
Agus thosaí sé cé acu a chur céisna ormsa faoin na teirmí Gaeilge go dé an bearla bhí orthu agus hí méid an am sin okay. Tá sé maith go méid na teirmí bearla na dátaí a dólam siad agus scefalm couple den leir siad chur den a bhhain an céis orm faoi bhí an circumference go dé an focail bhí an níor thula siad an focail circumference rah agus níor luí méid sin lá dúirt sin a bhhain agus dúirt sé mar denna nar leir an circumference nó rud chuir sé bém omlan difer agus hí gur sin iontach gur sé fólam okay bhí sé fólam na teirmí an merla ach bhí sé silir gur sé teach acu ó daoine le cúla Gaeilge but sin an gohfuil tá sé táhachtach le rá go maiid seán nó dearnach so stopamsa tá sé iontach táhachtach le cibhnú ar na daoine a bhí a cúil seo le tá Virginia sé an seo tá Virginia caiins fé ná tá Virginia instant skillty nó tá táhachtach go leor ach bhí na míltí daoine nó na cétaí daoine ar cúil sinna le luí den ag an bhí na teismóir is na scóilna ag glanú na scóil gastronóna bhí ar kids na dátaí an scóil glanú iad héan bhí daoine mu ag bhhailú airgid gacaid bhí fuirmid tá níos am bhil sibh ólach ar rathcairn is céalteach hí san chun na mí thug siad san bhí siad san anú cranachar nóladh gach bliain agus lig siad dúin na cranachar agus bhí fuair siad mull mór airgid as an cranachar seo le 3,000 punt rud an seach mar sin gach bliain de cabbí tógraibh go ra hí san sin so lig siad dúin na ticketí a dhéal in san tuaisceart agus bhí na dúisina bhí an like bungalow like it wasn't near bottle of wine no bungalow sin an ceannal teach a bhí an mar dúise an so he díal mis na méidtí ticketí agus firmid 3,000 na 3,000 an nó a hen bhí sé go maiid agus dóanna mar sin de firmid airgid ó géalgóirí ó daoine nach ro Gaeilge acu leis an rud a ceannal go agus tá sé táhachtach de gimnéimiid ar na daoine sin daoine bhí glanú daoine bhí ag obair in san tean obair de gach cinneal leis an rud a ceannal go agus gan iad ní bhéh meid an seo sin é go bonach tú agus bháin so cuairúin so bhíine a gcónaí ar na daoine a bhí ar chuúil gach rud agus na daoine ag brú agus a tuairstaíach doin na lig an nuair nó mé féin réal radio well an páinte dearna go dhéanam mé sin nuair dúirs méid go bhfuil an na scoileann ag tiomans gach rud ach nuair a hagan daoine fríd an choras go dé tal deanam ach tar rins rudí iontach táhachtach go mé man commerceide a gin go mé abal a lórsfaí rudí a bhainean linn agus gúpa chur amach in san dó mór sin faoin am rudí a táhachtach dúí so tá sé iontach táhachtach go bhfuil man commerceide a gin ná bhí agus daoine bhí bainteil le radio fáilte agus is an bhanscoil bhí siad a gobar ar papar léithil is team céad éit in éan a bhó aró papar léithil Gaeilge teacht amach lá agus sin lá nua hanig amach in sin na stop sin mariaala sto ar an idirlíne agus gapla mar sin ba bhí sin iontach táhachtach agus rudí ar líne iontach táhachtach leis agus an radio go bhfuil daoine abal de teachtasteach agus cuasaí a phlé agus ceola cracabí acu agus na rudí costal le seo a hafid agus a chur amach sa dóibh go mé má tá trochanú go bí méid daoine tíise seo mar seo Bei couple cé daine a géisteach fi sin a mark nó nó géisteach na seo an lá ar gan nó mark na ná big rá de mé was agam sin fantín sa teach agus hé sin na radio. But tar ré mar sin iontach táhachtach cumáile sin jobbanna agus crochinn se jobbanna agus crochinn se éitina chunne daoine go. So tá gach rud mar sin táhachtach go bud muidir tógal go bonach. It's choras éideachas a tá tógal pobl ag tá tógal soithí ina bhfuil gach rud a tadí ar soithí dí. Agus na man commerceide iontach táhachtach an más na rudí sin. Just an focus ar nach sin. Tá nuair a smíonn tú ar na rudí a bhí mé caint ag an tús faoi an táhacht a talteanga agus culture agus an fág an nús goúsid na tíortha bhí deanú colonú ar tíorthaí eile. Gur gid siad an teanga agus scrisid an teanga mar sin an bhealachas teach na insing na níní agus sin an rud is táhachtaí. No Jeremid nuair a bhí mise is céideagah hí agus chairman mar ne cuairú go tá mé a go síráid eile an seo go leis go. Begraadú daoine airithar á ápá comes from the barrel of a gun agus creid cid a gin sin na seachtaidí agus na seachatí té go bhar agus a bheit. Inis creid an go
Comlan. An nod is tábhachtaí, an nod is cuachtaí na insín an daoine, mar tá tusa abalta insín daoine a athrú. Tá sin níos tábhacht in rud a bheith. Agus an taon crochan as atá an na orchar an leid san na daoine bhéir stáilcóchris, Bobby Sands, bhí gachrod na omlan an Empire Britanach hart Gunnaí agus gachrod agus níor athrú sé a insín, sin an rud a bhí is tábhachtaí bhéige. So tá sé intach tábhachtach agus tá tseanna intach tábhachtach le insín daoine a crothú. Agus sin an fá go bhfuil idicus intach tábhacht agus idicus ceart go bhfuilmid go téta go raibh san tír hán faoi banraon seo agus prinsa sin go téta na daine go a mar ag daine gur bhfuair daine bás gur daine scíilte ar an mórtaí muon sin nuair bhí sé géirí ceart cuman a thosacht céad blianú hen ar mór seo a géirí ceart cuman agus bhí daine scíilte ní chléann tú sin is na scáil na chléann tú bhí banraon Victorianú amatí mar sin tá sé intach tábhachtach idicus agus man commerceide sa doras go bhfuil daoine abalta a smuotí ceart faoi a kid star agus an sóthaí na bhfuil siad as the end. An item factus seach foil go ré agus is leir go bhfuil a céalaigh ar na bagan mar ealar sin agus pí a lánach de sin an eiscáin ar an Paisley fin an Paisley sinne is journey cumáin seach seach chu back ar céalaigh na cuairtena agus cos le Brendan ó fé haig tú héan a daithí ar an fancy sin ar chuir coscart céalaigh Lords sa cuairt agus bhí factus an sin a gro. Is stoithe beidir nílas go mar sin ar lasún solas ar sin den céidir agus sin beidir gur thosaí an béim chur ar ach na céalaigh agus an latrim a teanta agus an pendlí go fáil a bhain in san látáíon hí aontasarm nuair fuirmén scéalún deléadú agus dúirt sé lom éis tá sé iad an delé céalaigh go Lort a cuirt ó sílam mélasach man bbliain Seach trotha seach. Seach trotha seach agus tá sé go fáil a bhain. Rimmuid éireachta ar achóiríannaí ar nod agus sin hí factas eala go ag an am sin fása le céiste thógáir sin cumáin. Ach so just mar cearna le Brendan thugann tú daim in dhéalaigh agus fecinn daoine déis an sin le seachtathe a bheith cléanta an iad an Gaelic, bhí chuidmhór rudí le linn an chas a bhí just áchaint ar fád, bhí siad ará dúirt na péas ag counter agsúla to zero tolerance policy agin to policy zero tolerance agin de denir bé Lort an Gaelic ach ag cosol counter Malone agus stuff mar sin dúirt sé ach ag counter in her Belfast tá sé an lena geart agus dúirt an bretheh, but bit mar hoculis policy a bhéil go ag coidháin an chathair agus policy an na defriúil a bhéil go bh coideáil an chathair agus dúirt bhil sin mar caiithmuid le daoine. So bhí chuidmhór rudí mar sin ag leirí, an cenneal éagóir bhí go le agus an jarcaí a teag daoine fiú den Gaelic agus doscail sin nasúla chuidmhór cumáid agus just an éis breg margheall le chuidmhór breg an sin si na péas fuam thar an tref sin thar gabh léon. Hí mé an san cédal sé go mé sé caite amach mar bhí gachrod a bhí na péas ará teach salchar céile bhí burt bháilóg den fés agus céhí mé a gartham de féin na hhortífa tháinig siad sin má agus bhí siad anricht agus dúirt siad, well, creid me se gur aim a thug si gur si rá aim sac in Gaelic mar agus dúirt sin bretheh le ar fuimni sé coslánim dúirt sé is aim a bhéan agus tháinig tún bhirt ní sinne bhí siad sin ar bolla, but cé gur siad a le ag obair le céile níor cinneal flamal siad rih so hí me sa cédal sí bei sé caite amach mar cas mar leir gur an bharteoganach sin fásta a bheith anric, but bhí barteala bhí rá ag an tin spreg ag rá gur méid scartí rudí public tanach agus stuff mar sin. But nuair thuí sé go dtí an ardcuirt den mar ra mé céith mé iad an dóid gur deireadh ceanta mé, nuair thuí sé was cór na hardcuirte, dúirt sin breith níor glí an breithe fiú me se amach le Lort thosaí sé leis na bháil péas agus inéon tréimh se sin am agus gachrod tháinig salach gur céile
go fáil rin siad an rud ceann céarna, agus actually rin siad níos massa bhí siad ag rá, bhí siad níos ionrachaí agus ag athraí scialtaí acu ar an dóibh bhí siad sin ag áthrám lom. So bhí sé ar dóibh ag saí seala seo, bud a rééis bhí me se níl íon bhaine agam in sanna cuirt Sasanathe breatna seo mar níl siad brío a gáil teagháil na Gael agus arcultar agus is cumá, sa teach fuaine. So níor leirí siad más ar an rud. But in san ard cuirt agus ag an am sin then dúirt níor glú me se mac le féinine seo thuirt níor glú má féinithe mac gahanard, dúirt an breithimh cé mé stop a chur leis an seafaid seo néis. Is lurg agus seo foclaí sige, sé the evidence of the PSNI is bordering on perjury. This is dismissed. Agus just hannig bud am altar, but ní gadú Lord, ní gadú my sister sé. No, né se leis an bed to be right acai. Sé is lór sin tá sé. But is sílim an rud bhí an bhí sé le fidú an mar seide agus bhí ag an am sin. Beidir test litmus a bhí an fidúda marall gur ó factas a thógáil fidúda an Gaelic agus fidúda an pendlí sin agus gacrad ní hocu lás a cédal sééis le mar bhéil bhí baach brion ó na iontachtaithe agus na cúptaí bhí an, so bhí sé níos mó na mé híon na agus go dé hála dúsa bhí sealah politiúil ghlacha ag na iontachtóirí ar an rud sin son bhí sé gáil críochnú an dóid a críochnú sééis a cédal sééis. Ach, an sin agus bhí gacrad in sna fapar nuachtain, agus bhí me se óglóir teagas ag an am sin agus bhí brúig teachtú gacait ar mé burtha friúd a garms agam agus an dóibh bhí daoine ag credfil rudí a bhí scrífa fum in sna man commerceide ach ag dúiríonn le nuair a thuí sé go dtí an ardcurt an áitis mó agus bhí géirí de chas bé cluiste. Sílam goir mé trí Albert ar leithneach fiha ach de papar nuachtain agus nírós ag denir bé gur go dtí a hála ar lá sin nuair bhí me seo an bommate seo an sola seo agus an sindir bhí tostal níú denir bhí abalta an tuairisgur níú daoine sásta tuairis go scríil fidúda sin marall guru lá críochnú agus bhí siad sin bhí no time bhaid Anderson into bhail, but bhí crackhhaid ag an newsletter agus in Belfast na haltain a scrú siad sin. But bhí me sin ta sásta mar ag dúiríonn le tá an a rééis sin mar chuid de factus tarlíonn gacrad fahanne cúis agus malonraíonn sé clientahis agus látrum agus égóir tá go fáil an sa lá táíon, céhinn muid a gcónaí toirt faoi agus cé muid a bheith cróga a gcónaí agus meisnach go leirí agus a bheith sásta agus an obair aontanta deanta ag an drám dearg ag ghlachaí an facta seo an áitin bhfuil sé agus an dóigur spréil sé amach eile arnach sílam gomén na daoine atá ag buin tairbhe an saoirse sa fiche sé chunda ag arcar na gáil arcar an dóid is sibh se cópáisianta fidúd an Gaelic agus fidúda i ggéirí cartham na féineáil agus i ggéirí a dheachaneol beá agus rathúil agus gacrad mar sin, so tá sé aonanta ar fad agus mar dúirt Fergus céimmuid agus Mícheál fásta céimmuid a gcónaí lansan a ré leis na treidena. Seo agus leiríonn sé gacrad a buinte macagin an airgneamh iontach seo an céú cóngrachas a támuid le acht Gaeilge, but ní acht omlan mar a bacórgurú de gacrad ag gálann san trú ceart agus támuid láidir mar pobal agus tá an glúanóg atá teacht ag chomantin rud seo thar bhééis spáisialta sé. Cé glód gannách an tusa gur artas a orine mar an glúanóg ag an am sin Fergus a bhí go laps réin éiste me sé arcar an glúanóg an éis lá sib siú ra martá agus fásan sé agus arcar an bhéid Poiste teag frastal ar Gael scoile an éis agus ar cumanóige agus ar éis léacrlach lé glór na móna na heagreachtaí an san tuisgurt a lana an dún scoil na fuisce thus a gceantar sugam san éis agus an ionadaonnta sin taca radioáiltin ar thomnaíonn tú síos bon bóthar na bháil tá muid in áit thar bheith spéisialta go dé áit in muid a gan 8 milliún eala dócráide.
Firstly, Hamburg, that's on my James's team, sure, a lot of goal in Doris Sheesh. But with the case to be, I look Feirste is fine falcha. Rev case to be, and funnel, sure. Gurmí me sin seisiilta agus dúgur fiúla go mu sí chat taking pension mar about that bhí ar bonscoil an Gaeilge ach in sin mé ar fanscoil Bhaird agus is é sin sort an cúis afla is mó mar inar bhí an bhfuil ná sa le taíon agus sa bhfuil Gaeilge afi agus an drasal ar fanscoil. Gaeilge agus a thuí freidir choras omlan tí tú bhfuil brád ar lei afi agus bhfuil féinile ar lei afi agus Jim will any customer should go more the molly. It was just to go turn scale some point circumference. Just with her name then August hey my sister surrounding matter and we hot August Dutch matter for she hangs soup. We was down in Carraige and she didn't create a tire shop, permission of offices, the money at sword for. It's just dark up there. Sword for. August continuation. She lower charming after her finally, so in honest, they hurry focus or distance of skull sin. As the whole gurvey and cash that of them na o heave and bogu na scoile o Culderland the G art na va or when shin le Kershi splash no and rud shimbala a the umber when she do for people na focus ma say Kershi splash or the and she do cake and she should come later cake will apru hardly sort special on okay, winning and alti sa lahat kanyan, she much to one alti Larna, if actus possible if actus in Jan Charad, and G shop one the 5 and a Kierna on go Corsa, then a light and manager, so there's me and the 5 and a Kierna folks the sorry again. It's a baby bedger that I had probably in him. Well, Laurie must have been Bogu and Shaw better or many small policy. Mícheál Nic Fhionnachtaigh, and I should be allowed to operate with you. Well, vi cad case fáis an cinse mar lu a bhair sin. Min an rud a hála gach bliain just vi siomra den méid sin agin blian amháin in blian é chumid bála sí salár agus tin bhí gá siomra agin agus an blian é sin chumid bála eile agus bhí ceir siomra agin agus sin mar bhí na thugla go raibh mar sin go deo. Agus bhí níú spás tí muí go leor chunne lot of be Janu sports nor other be. So sin ví spas against I come sin near firmage eiten this Nero and Runijika Sasta and an urgniv sin eitens more skull more or na Kirshna Kenders of K Bas of Aon Kunya close agus ice Kunya well galore shomri agaf to skull August H Kunya Sugri agus Sugar August team week then can you go make spas team week come out. So vi me curtu eich agus an sin hannig an eich seo just vi sé ar fáil mar vi an áhar an bogu amach na seandíine vi an seo bog sin amach agus vi seansang so is kevil am siúil hartner agniv den céadúr solaró rud a bhíon seo just an sean sepel agus an sean agniv vi an sin agus vi bhád bíon rinne stat service den rinnidichas len agus dúirt canacu lom and rud a talajanu na in sin an chak ar navan sin an chak galanta sin agus an sepel no there's an another tala dirt say merlam and another talajanu na night like just a lagu no but sin an jark vi just togi min strode in her but so the antalin govermitin an night show agus an sin agin tus vi magic elegance an night don listen to bricky donna and sin agus an sin de réiricéile tóg go bhfuil an éitiúr, but sin mar líní sam go téimar tá cuasaí maidir leis an rinneadchas na leithan seo bhíá. Well, ar bhealach te go an organ sin níorhaid an sin na sean armí a bhlagan ach cean den na feimna tá seo na nach ró stradas ag an rinneadas riú arhain scoile Glan Gaeilge a Orbert mar sin de fuairméid an sean seach agus an sean argní an sin fuairméid an písa seo an sin fuairméid sú sin javíil sa cuaig sílam an sin fuairméid javíil sa sééig an blach eile agus an sin Sportland
ach níl na rudí seo le ceantas le chéile, so má hen tú isteach is scoil New Hampshire sa látá nuan. Ebrion gach rud, tá seomí rang cearta an, tá acroní iontacha an, agus tá Virginia sásta leis an airgniú seo. Tá sé cimda a very frígin rud, agus is leir sin ar an dearcú atá an rinnetears. So nuair atá gearcé among, Chairman Chog, mar hampla de gearcé among faoi láthair de scoil agin le squáiste sé chéad dalta agus de ní géad dalta agin. Sin dóchar níl scolar bí eile mar sin. Nuair a thuimiid sé an rinnetears sa dhearbhín sa seachtéag, dúirs mí seo na figurí, Dion Carraige táid a fáas le beidir 10 dalta an bliain seo. Seo na feidna bheits an tá rán is go ghfuil stratastí máte le póíocht agus tógadúir. Agus seo go ddíireach nuair a osclú dhearbhín sa séideag an isa is déan. Agus ahan bliain bhfuilmid lá ahan sé bhí beidir, agus táid garcar. An uirí bhfuil mé lá agus dúirs mé. So, mana darlíonn seo faoi bhean fór fiche dó, go dé bheits an, dúirt bé géar céim agus níl a sagin céan dóil leis an géar céim ar sin réiteach. Agus sin bhfuil mid lá túsna bliain dúirt tan géar céim an. Agus is Virginia a tá fáice le hana bháin, mar ní bhain an seo le Coláiste Feirste bháin. Thucail ina rá, bhfuil scoilínta go gin sé chéad dalta gacrod for a hegle trí céad dalta go láid gan eile. Ná túsna bliana tá bhí cead a gin céad dalta chuir seach bhí Virginia, couple bliana hanig céad 8 isteach, so 8 dalta breise. Nes thucail ina rá, níl spás a bhín 8 dalta. Agus thucail leis an 8 dalta seasaí taobh muid a teachrach géal, agus agad díana agus scoilfríd sin le, sin feid na rinneidehas, ac ar nóia, níl man scoilíana sin. So glachan Virginia isteach. So is Virginia tá tógail ar na rudí, is Virginia tá galarás thucail leis na swintí go dé fa seo, go dé fa sin. Tá Virginia arcar hiú eile, tá Virginia arcar fordniú eile, tá plán eile agin. So sin taobh bhainde. Ó hiú an idehiste, tá na feid na céanán le siad, tá si go fáil a gastrú scripta na daltaí le Mícheál le Merla agin sin tá Virginia rá gohfuil an bharca lochtach agus gur hit sin dalta le grad na gá, agus an sin tá si de gach bharcail fantastrachán lochtach a rééis, níl céalar bí leis. Agus ó hiú na nachcunaí agus dúr agus tá agin an tuailech ebre tar an winserí, agus an na mí bhaint a stíor tá ar daltaí a deanna géchas é na ard level gan na hacunaí sin. Maidir leis na cuasaí, buinú cuasaí BTEC Jean, glach cólacht bórdscrúdach chana sasna, cólacht príomhaideach. Sin scéal eile go teige bhfuil maragú an is scrúdaithe. Níor cuairg mé maragú oscailte is scrúdaithe. So heag le aon drám, cólacht a churbán agus scrúdaithe agus cuasaí. So thairng siad amach, níor bhíonn trioblóid dóibh scrúdaithe dhéanú nílig. Thucail leis an rinneidehas, stop a chuirla sin. Mar tá dlíon go gcaithir aon scrúdú atá a Merla seo a dhéanú nílig mátá sé dí agus cin siad gan sin a dhéanú. So fága méid sin éapach. So go dé dhéanam Virginia, croithín muid cadrú le WJC sin an bórdscrúdachán ar an bhreatain bug a tá galanta, daoine galanta tántú a higann an tomaidehas, a higann an dathangachas, mar tá bratna seacu fásta. Ach sin Virginia, ach níl stratasir bíon sin, ba cuairg mé aonad ag sia leis an rinneidehas, muoinithe le cuairdaí anar sin le glarcar na feidna, níl glóir muinserí duna cuasaí sin, níl na checkslóirí an, níl acroní eile astraithe, níl na scrúdaithe astraithe go fiú, go dé mar tá siad go bhharcail. So thucail lomsa sí síos agus ar seo plán trí bliana, seo plán trí chuig bliana. Níl sim de leir acu in san géal scoile is céan sa tón é. Agus ní dhéanann siad dáthair fríd ionsaithe, dhéanann siad dáthair fríd a neamart a dhéanann siad. Tá siad a ligins dúine chepa. Sin an stratas atá sin. Just ná John rudder bé. John criniú, agus an ciniú dear an criniúthe, bé criniú eile gin a gian trí bhín ar gian sé bhí.
agus leanan tú sin. So tá ma déine ar gcónaí géirí brisio amach as an aine fí sin agus ar rudí híana cumid ag san am chéana tá partner díhain in san stad agus sílam go dóirí act Gaeilge cead in a stát service a tá báil galore cead dífa ag lignar chursúlas is a rá heglann seo dhéanamh. Nuair bhí John O'Dowd mar éire éideas thug sin cead do rinstad service ag rudí dhéanamh. So sin ceandan a rudí, sin ceandan na tátaí le Gaeilge an rud eile tá máidir leis na Gaeilge agus tean seo si ar ris go dtí han na péinslíthe ag tlíthe Cheilcannaigh é 366. Nuair a dtaigeann na Saasnaí nach méid smacht acu an tíir seo go dtí go raibh smacht acu an seanga agus chuir siad coscar an Gaeilge agus cruthaigh siad ceantar Napáile thart ar bhaile clia. Agus chuir siad cosc anhhain ar an Gaeilge ar na slintí Gaeilge sin fá bhaile clia ghfuil coidhúir daoine a bhfuil slinne i mbeirle atá bunithe ar dath, black, white, green na slintí sin hanig sé nó bhí ortha an taine achraid. So nuair nach bhfuil cead a bhíon Lordse cuairt ar bhealach is min rud sin agus léirú é nach sirannaí muid nach bhfuil muid an. Ní waran muid is leach cíní muid agus go dtí go bhfuineann muid status an duine status an sirannaí san tíir seo bei sé Jackar na cearta eile bhainte amach agus an salathar eile agus an muoinú eile agus na rudí eile tá daí ar sin. Rud dearnach focail scoir beidir cé go bhfuil sé an táhachtach an facta sin a dhéanamh. Creidm sa híon go dosíonn tú leat híon tú híana Gaeilge sin mar athraíonn tú rudaí an sin géalaíonn tú de Carraige agus de phobal híon thart in san ceantar so go dtíana agus siam go bhfeiceann muid sin in san ceantar seo ghfuil a géirí go iontach leis an chuirthaige sin. So ní fiú bheith an muir na sráid na treidir san na Gaeilge san ach Gaeilge mana míon muid a deanú na Hebre ahan lá linn híon len ar Garde agus len ar Bobal híon agus sin an rud a rinnean defer le chéige agus níos mó bliain an níos agus sin an rud a gaithimid lans na leis. Just focail scoir. Focail scoir. Buntásteala bhí agin nuair a bhg mé isteach an seo ná níos an chuirú na daoine óga bheith géisteach le seo firmid taibhse in san ceannródaithe agus bhfuil mé leis íhuain bhí mé de hí in san áfik fág a bhí agam ar ihe na omlan ar dóéag bhí mé gobar an áfik san luúil le bhí mé gobar ceir ar spí an obair an áfik agus ar bhfuil man ihe hui an riire agus sin am fear agus bhí sé an sean lá a bhí an aim bhíh stúil tí mú an áfik agam sa dacham sa go go fáilán agus Gaeilge gan sin áin. But there's bhfuil man ihe an ihe sin just ró na riire agus duine mé lom. So sin buntásteala bhí agin. And is tá taibhse in dhearan le Gaeilge. Jimmy McCracken. An chuirí muid gur fiú an tairbhe an trioblóid Jimmy. Cinnte agus mór eile le Johnna is le Iontach. Is tí tairbhe den trioblóid ag Yeah, a it's good. It's just marvel school. My class go mar joy my Hanahan go me Johnny Comery or Kega Dublin the Martin Kind of the on Sastas Kencha Faga go Glushak Brewer Nagiliga on an ish then you be garn obviously critical like an three Glushak gone stray it's a shall because you will better ask Kencha Barker and John Troy and ish August I'm not sure now the glory Johnny August she better create me let Tiger Gianni or Nerderche and I just train you in Dublin and ein and Rathmish and ein a Hegora or some the one August na mocht Beo Fanny Gaeilge le Facail agus sin sin bhfuil the táhachtach gohaid an John Jagers Glushak na Gaeilge go an tosaí mar luí muis Hanahan na nascan sin a cí nu agus an Yordu le grúpi hartering agus lánar é leis an tí killinú mar a bhí bate ag an panel. So gur mágad rééis, but